Savalimmiuni septembarip aallaqqaataani qinersinermi ajugaasut maanna naalakkersuisooqatigiiliorlutik naammassipput. Socialdemokraatit siulittaasuat Aksel V. Johannesen lagmanditut siuttoralugu partiit pingasuusut Socialdemokraatit, Republikanerit, Fremskridtspartiillu naalakkersuisooqatigiissallutik isumaqatigiipput. Løgtingsformaðurin hevur fingið eitt uppskot frá Johannesen lagmandinngornera tupaallaatigineqanngilaq. Septembarimi aallaqqaataani 2405-inik qinerneqarluni qinersinermi qinerneqarnerpaajuvoq. Naalakkersuisooqatigiillu Lagtingimi inissani 33-usuni 19-inik isersimatitaqarput. Harra formaður. Lagmandiusimasup Kaj Leo Holm Johansenip siusinaarluni qinersisoqarnissaa suaarutigaa sullorsualiornissamut atatillugu eqqunngitsumik oqalussimasoq misissuinerup takutimmagu. Tamannalu pillugu qinersisartunik pillarneqarpoq. Qinersisartuni to tredjedele annaavai.